Kristo Jisuni mung kahambai haina hainarok jotono Kristoni ambassador channel lamsogo. Phaidi tini ke sung yaphangni bijamni sinirimung eba background of Genesis abono tui srunglayana. Genesis eba yaphang bijabo habnani sekang puilana ang norokno haina hai muitok khlaiui rifinani musungo je Bible hmani aro kaisa bijabya hunba 66 bijarongni kaisa collection se. Bible the Latin word Biblia ni simina jaka a word plural form tongo. Aboni meaning ke bijab rongni library English by ke a library of books no. Omo haikeno job to 66 bijab rono thumsa khlai kaisa sini universe eba yaphangni eba chengmani laibumani bijab eba historical book go. Phiaba o Bible joto kubun historical eba laibuma bijab rongni slide sekang sengjaka te aboni ulo ke paikya. Bible ni puila bijab ke yaphang eba Genesis eba creation ni kok. Abo universe ni chengmani simi chenggei universe ni paithak te aboni ulo tamo ungnai ingya aro thangi bathagayo. Bible ni main kaini sumung kotor hingke first chini o sungsaro bahaike deramung phaikya. Second sungsarni o deramung no bahaike sekangni hai snamuiti sawi manphinai akonrok. जों jotono sawimano sini o sungsaro sumsok asukeno bangsuka corruption asukeno bangsuka haini bagui sungmung asayo mungsa sugle deramung phaikana. Aboni bagui yaphangni eba Genesis ni bijab a deramung tamo bahaike phaikya sungno srai sreke punoguriwo. Phiaba Bible ni kubun bijarok sungno omobu phurungo je kaitor bahaike bufuru o derajak sungsarno snamnai akonrok. Tamoni hunba kaito simino omono snamphiri mano borogya. Borok sumsokni bagui chaya samung khlailai mang tonglayo haini bagui borok sak sangno derarengani phasing yapri selajak. Phiaba Bible sungno phurungo je kaito sungno chini chayarong yakni katirinai eba phioknai te o sungsarno haina hai katal khlaipinai hinai. Hake oro tamu nokha hingke je Bible ni 66 bijab rok abo kaisa drama haike nukjago yaphangni eba Genesis ni bijab ke aro stage haike samung khlayo te aro ni character te plot ni mari haike snamuiti sabo je o drama ni direction biango thangnai. Yaphang word ni English translation hingke Genesis je abo realo kaisa Greek word se te abo ni meaning hingke the beginning eba yaphang origin eba chengmani. Hake oro nainani thangke je Bible ni puila bijab Genesis eba yaphang ni bijab abo real eba true. Tamoni hunba aro ni simi-se bebak manirok snamjak baimani. First universe Sal Taal Athukirirok te Nokharok Aboni uloke second origin of life ke aro tamo ke Buphang-uaphangrok twima-twijlangrok toksa-toktwirok Twi-o tongnai langma gwnangrok ha saka-ni mal matarok te Borok.akonrok. Te sex eba buri baitsla kwrwngbaimani kaijakmani kok eba marriage eba te family life eba nukung khamani kok bo o yaphangni eba Genesis ni bijabono sung nugo. Abono karuibo sung nugo civilization eba soibota government eba shason pranali culture eba sanskriti art and science eba kola eba bigyan. Omorok bo bebak sung yaphangni bijabono nugo. Te sin eba sumsok death eba thwimung-MURDER eba butharmani te war eba choba animal sacrifice eba mal mata rathare barokmani akonrok sengjak baibani omoro beba yaphangni eba Genesis ni bijabono sung nugo. Hake sung nugui mankha je Genesis ni eba yaphangni bijabo bebagui 50 chapters tongmani aro-ono tini-o je sung nugui tongmani manirok akonrok sengjak baimani. Yaphangni eba Genesis ni bijabono chini nangpukmani sungmurokni kok phirokmung eba ansarok sung mano. Romdi first ke chini o universe ni ostitto eba bahaike snamjakha. Second hike sung o sungsaro tamoni bagui tongui tong. Third hike tamoni bagui sung khainani nang o joto basic sungmurokni answer nung ang borok ungui saimannani nasinango. Tumung nung ang o basic sungmungrok no ignore eba skip khlai sungsani samungrok bai pailaya ungui tongkhe ungui mano nung ang wrong direction ano yapri sewi thangnai. As a result sung chini langmao kwthang tongsak khakchangui tongphogui bo manglak. Phiaba
o joto sungmurokni kok phirongmung eba answer borok ni thani kwrwi historian rok tei scientist rok bo omoni answer roi manglak tamoni hinba universe namjakpru aborokno nainani tei swinani bagui aro kuno scientist bo kwrwi eba historian bo kwrwi omo wngwi mano je bebak manui rok bahai ke chengjakha aborokno scientist rok yaphang eba chengmani jora thangui naiwi manphano haifano borok aboni sgango thangui naiwi manglak je omorok tamoni bagui chengjakha eba swnamjakha tei omorokno eba joto nukjaknai tei nukjaya manui sabo swnamkhana o universe namjakmani ukologo main purpose eba naharmung tamo abo scientist rok musungwi phano saimanglak English bai ke abono the purpose of this universe coming into being no philosopher rok eba darshnik rok bo omoni soi answer eba kok phirogwi manglak o sungmurokni answers bo borok ni thani kwrwi je o sungsaro hamya sumsok boroni phaikya omorok boroni bahai ke chengjakha abo kaito simi-se sawi mano tamoni hinba aborok chengjak-pro a jorao kaito simi-se present tongo tei bo omorokno slai khlaiwi rikha kaisa bijap-o abono wngkha Bible paithago norokni thani kaisa koimung omoni part 2 nainani bagui norok o channel bai kwrwngwi tongjadi kaito chwng jotono no o kokthai rong bisingtwi hamarui rwsitung amen